Muaj tub muaj nyab zoo siab, txhawm qaib txhawm qe, ib tug txiv tswj nyug coj los nqa niam tij Yaj, nyuj tsab nyuj kaus sawv daws tuaj txog kab los muaj txiv muam txiv paiv, txiv plig mus nqa los tsa peb qab. Xyoo no zoo nej los zoo xyoo, muaj tub muaj nyab na, khov kho nyob hauv vaj hauv tsev muaj ntxhais muaj vauv, mus ntes lus nrog tus txiv tswj nyug, mus thov txiv muam txiv paiv txiv plig, tij Vam Yaj tus me ntsuj sawv daws tuaj txog kev los rov los hauv tsev lawm. Hnub no kuv yog kuv, hnub no kuv tuaj cheb, kuv tsis cheb tij no nws liaj qeb txhoov ntsuas, cheb nws Yaj Npis Keeb nws Yaj Pov Txheeb Pov Cuaj Puag Ntaub Noj Puag Ntaub Haus kuv tsis cheb na. Hnub no kuv cheb, kuv cheb nws Thov Vam nws tuaj hais mob yim hais zaj tuaj hais xaiv yim hais lus, cheb kev phem kev tsis zoo kev npuab tsuab los xaus mus rau nraum rooj nraum ntsa, rau nraum toj nraum tes, rau hnub toog hi kawg, sab mob tsis aiv, sab nkeeg tsis paug, tuaj hais mob yim hais ntsaj tuaj hais xaiv yim hais lus, tsis pub paug hlob no kom nws nyob ib txhiab tsis muaj mob nyob ib txhis tsis muaj nkeeg, cheb vij mob vij nkeeg sub dub sub dug sub tawg sub ntshav, mus rau hnub kom hnub coj li, cuag coj li si mus rau hnub kom hnub coj li si mus rau ntug ntsuj ntug kawg ncua teb kawg nkaus xwb, txhob mus rau dab ri dab qho thiab tsam tej puv tuaj na, mus rau ntug kawg ncua teb kawg nkaus xwb, kom ua nws paub no mas ntsej tsis hnov muag tsis pom, ntsej tsis pom muag tsis paub no lawm. Muab rau hluav taws kom hluav taws lawm, li si rau tes no, tes no, tes no. Ntsej tsis hnov muag tsis pom no na. Xyov hnub no kuv yog kwv, hnub no kuv tav no, cuaj ceg tij kuv tsis tav, yog ceg sub kuv tsis tav, sub dub sub dug sub tawg sub ntshav kuv tsis tav. Hnub no kuv tav no kuv tav nws hlob, tav nws Yaj Npis kom puv teb, Yeeb Npis kom puv mias, npliaj qeb txhuv ntsuas cuaj ntswg dej ncab kom muaj cuaj txwg tub mab, cuaj ntswg dej ntev kom muaj cuaj ntswg tub qhe. Cuaj puag ntaub noj kom puv ntub, yim puag ntaub haus kom puv, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv zoo siab, txhawm qaib txhawm qe ntsu li thiab ntsu li niab. Muaj tub muaj nyab zoo dawb, txhawm txiv kuj nyug, ntsu li rhawv nqees li dawb. Nws hlob nws zoo li sab nws kaug sawv nyeem tuaj los kab kuv tav txhawm txiv kuj nyab, kuj tsab nws kaug ntsuj duab tes hu duab taws, sawv nyeem tuaj txog kev los, hnub no kuv tav rov los rau hauv tsev, tav npliaj qeb txhuv ntsuas, peb tom peb taw txhuv ciab peb ciab nqaij liab, peb tom peb taw txhuv lwm peb ciab nqaij lwm zwg, peb tom peb taw txhuv noj peb ciab nqaij qho, rov los rau hlob los kom noj tsis tag cia hauv txaj, haus tsis txog cia hauv ntoo, ncej toj mas kom zog loj li lub hauv toj ntag, nqes hav kom zog ntshav li lub hauv hav. Hnub no kom nws mus laj fab kom mus dawb, tooj fab kom mus huv, ncej toj tsis tsaug roj, nqes hav tsis tsaug roj ntag, kom nws los nyob ua txwj laus ua laus, daj txoob dawb haus ces raug, nyob ib txhiab mas kom kav ib txhis, nyob txawj laus mas kom nrog txawj phim no lauj. Zoo li raws li koj tus yij laug hais lauj. Zoo tiag tiag li. Tab sis no mas, kuv mas yog qhov tias txawj phim no kuv ntshaw tsam nyiaj tsab tus laus na. Tam sim no yog muaj ib tug phim mas sawv daws tseem sab laj saib ua cas. Yam mas yog nyiaj ntawd plig no mas, kuv xav tias ua tsis tau lawm. Muaj ib tug phim no sawv daws tseem sab laj khoob thiab. Ob txoj ces ib txoj khi dab laug na. Ib txoj khi dab laug, ib txoj khi kuv niam na. Dab laug tus no na. Sib xav khi, tus tod yog niam dab laug thiab sib xav khi na. Tus no dab laug thiab sib xav khi. Ib txoj. Peb txoj peb txoj, peb txoj peb txoj, khi rau dab laug thiab niam laug thiab. Coj los nqa koj ua niam los los rau nqe na. Peb tsis txwm los ib leeg thiab ib txoj sia thiab kuv txoj sia os. Kom koj ua niam los nyob ib txhiab kav ib txhis, kom koj ua niam los nyob txawj plig no. Los los, los no. Rau koj dab zaum ntawd koj tso thiab niam dab laug zaum. Niam, zaum kom ze koj tus dab laug niam, zaum kom ze koj tus dab laug thaij duab. Yog khib koj yam ntawd kom khib tus tub los rau neb thaub no. Hnub no rau nyoog, tej tub tej kiv muab ntiag txiaj no khub los mam xis khi tes, los khi tes no khi los nyob txwj zaum ua zaum kiag nyob dab thiab tsis muaj mob puas zoo tsis muaj nkeeg, los ua puas kuj sib cab puas kuj sib tes kom los nyob thiab li dej kuj li txwv tawv li zeb khov li tsua no. Tus paj mas kom ciaj sia, tus txiv mas kom ciaj qia no mog. Tus paj mas kom ciaj ko, tus txiv mas kom ciaj zog. Tuaj nce toj mas kom nrog luaj lub hauv toj nqes hav kom nrog nrhav lub hauv hav. Nyob mas kom ntsiab li dej huv li txhuv, nce toj tsis ntsaug ploj nqes hav tsis ntsaug txaws nyob ib txhiab kav ib txhis nyob mas xav Zoo li dab laug hais. Tas qhov no peb mam muab no txiv Txwv Zeb hais. Tas qhov no khi tias tag no peb mam cav pib thi peb mam qab muab. Ua lawm ces hlob Wm. Tsis pom hauv li na, neeg coob tsis pom hauv li. Neb pem nab npab, pem nab khoom me. Txawj ko khi rau dab laug los yog niam dab laug no kuv niam tu nug kiag. Tas koj ces, pais zaum no dab laug na los koj hluas na. Ua kom dab laug zoo siab na. Tas coj koj tus nkauj mus zaum no dab laug nej xub ne. Txhob mus na, yim txoj kev txhob mus na, hnub no yuav los coj los nrog niam, los nrog tub nrog kwv, los nrog nyab, los nrog ntxhais nrog vauv na, coj zej coj zos, kuv yog dab laug, kuv yog ncaj ncej zeb ncej tsuas na, kuv los tsoom koj thiab kuv Hmoob koj nyob txoj sia ntev, koj nyob tsoom ib ce nyob muaj mob tsis muaj nkeeg, txij no txiab mob txiab nkeeg li lawm, kuv los nrog tub nrog kwv los nrog kev na, Dab laug, plhws niam taub zoo kuv thaij duab saib. Plhws niam taub zoo kuv thaij duab saib. Tau lawv khi tas koj plhws kuv niam taub tej kuv thaij duab. Neb nus muag na. Kuv thaij dab laug plhws niam taub tej tau saib. Kuv ntu rau koj tso xeem mas, tso thiab, koj tso xeem kom thaij pom teb ntsa kiag. Kuv thaij video kuv qhav duab xwb ne. Koj, muab koj lub thaij kom pom coob a. Koj los koj tsaus ntuj. Yog koj thaij duab tsis video lawm ces kuv ua qho kiag. Tas ces lawv pib lawv tus cawv, peb khi peb ua muaj kuv niam, ces peb muaj kuv. Tsis zoo tham Muaj tod ces hais tod, muaj tom pib thi, tsis ntxawm yam muaj tom pib thi yam. Txhob quaj mus, txhob quaj. Zoo saj plaws, zoo saj plaws na mas. Tuaj koom kuv niam thiab zoo saj plaws mas. Tsis muaj tsis pauv tau na mas, zoo saj plaws. Xov paj pov tshuav, nqa ob txoj rau kuv, nqa ob peb txoj rau kuv saib. Kuv tsis tau xov paj na. Peb txoj rau kuv saib. Ua kom ntxaws ntxaws ntag na. Ua kom ntxaws ntxaws ntag. Koj puas hnov? Tij Ntxhawb, tij Ntxhawb, txog mas cia ces nram no no. Koj tsis ces kuv tsis paub. Thiab rau a cas Xu Tau Khais ib txoj kev thiab yom, thiab zoo siab rau a cas Yau Lis yom, lawv txoj kev thiab thiab zoo siab rau phauj txoj kev thiab, yog ob txoj kev thiab thiab hais txhawb nqa peb niam thiab txhawb nqa peb tej me tub me nyuam txhua leej. Nrog koj zoo siab thiab nrog koj tu siab na pog na. Tas los mam tau ib qho pij tab sis nyob nyob mas na. Kuv ntseeg na. Khi kom pog tau zoo os. Hnub no hnub dawb hnub hwv hnub tsaj hnub zoo no, hnub no nej cov me nyuam zoo siab muaj peb txhia peb txhua los nqeeb, nej niam rau saum rooj nqaim rooj no hu peb kev txwj kev laus tuaj ib leeg teb txoj sia kom zoo txhawb kom txoj sia los nyob qas txhiab kom tsis muaj mob qas pua kom tsis muaj nkeeg na. Kom me tub ncig yeev txog qab roob los niam ua kauv tooj roos mus kom thoob os, me tub ncig yeev txog qab ha los niam ua kauv tooj kaus hlau roos mus kom tag lawm. Lub phaj koj muab tsaws txawb saum no na. Nej mus nrhiav rooj rau tod koj niam zaum tod thiab, nej muaj kev lub txog txawb no ntsis peb yuav txhawb. Yuav txawv peb lub laj nyiaj ua tus tiag, tsis muaj lub tsev, niam pog muab tsis txoj sia. Tiam no thiaj xav ncaj niam li lub siab nyiam. siab los yuav niam tsis tau. Kav liam mas tsuas tau khi niag laus xwb. Yuav txawj mus kev los yeej muaj niam tuav tes, yuav txawj hais lus los muaj txiv ua tus qhia. Txiv muaj lus ces niam koj muab kuv txoj sia. Kuv niam, thab tiag ua neej tiag los, yus los tsis yuam kev li. Ncaj txiv li lub siab xav, ncaj niam li lub siab nyiam. Niam tiag yuav niam tsis tau. Yuav los muaj ib qho dej siab txhawb nqa niam, yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws ib yam li sib thaiv thiab cov yawm yij txhua tus yog cov xeeb ntxwv yog txhua tus muaj ib qho kev zoo siab los txhawb nqa niam lub hnub nyoog kom nyob ntev dhawv yog, kom nyob khov yam lub pob zeb thiab khov yam lub pob tsuas, tsis pub niam muaj mob, kom tsis pub niam muaj nkeeg thiab yog, kom nyob plaub hau dawb paug cua tsag dos thiab no na yog. Thov caw na yog, thov caw niam pab txais ua kev zoo siab los ntawm cov xeeb ntxwv na yog, cov xeeb ntxwv muab dej siab los rau peb pog yog, cov xeeb ntxwv ces hu ua pog na yog. Ces tsis muaj dab tsi, muab ib qho dej siab ua khoom plig los txhawb nqa xwb los vam thiab cia siab hais tias peb niam los yog peb pog yuav zoo siab txais tos cov khoom plig los ntawm cov tub cov nyab los yog cov ntxhais cov vauv los yog cov xeeb ntxwv txhua leej txhua tus yog. Zoo tshaj plaws tsis muaj yam tsis pauv tau ne yog. Sawv tsees thiaj li. Yog ib qho zoo tshaj plaws ne yog. Tsis muaj dab tsi na yog, muab ib qho me me ua khoom plig rau pog xwb los vam thiab cia siab tias ncaj pog yuav tsis xav li cas thiab. Lwm hnub loj loj tso, mas muab kom ntau tshaj no rau pog thiab yog, foom ib lo zoo rau pog kom tsuas muab dag muab zog yav tom ntej thiab, tsis pub muaj mob kom tsis pub muaj nkeeg xwb thiab yog. Los thaij duab nrog pog ib lwm thiab tshuav ib qho thiab yog. Saib tim no. Ib, ob, peb. Tsam tej tsis ceb no ces cov no sawv los sawv tas li, cov thaij los cas txawj thaij thiab. Tab sis xyov xov tooj lawm pes tsawg nrawb lawm lauj. Ib chim mam liaj dua na yog, mam liaj xaiv thaj zoo zoo xwb thiab.